Geçtiğimiz hafta sonbaharda göz atmanızı önerdiğimiz filmler arasında Clayface vardı. DC'nin yeni evreninde Batman yok. Ama Batman, DC'nin en tuhaf ve en trajik kötülerinden biri, kendi filminin başrolünde, Clayface. Üstelik bu kez karşımızda klasik bir süper kahraman filmi yok. Bir korku filmi var. Body horror var. Ve bir insanın kendi bedenini, yüzünü ve hatta kimliğini kaybetmesini izleyeceğiz. Peki DC neden böyle bir film yapıyor? Daha da önemlisi, neden Clayface? Çünkü bu film aslında yalnızca bir Batman kötüsünün hikayesi değil. James Gunn ve Peter Safran, DC'nin kurduğu yeni DC evreninin nasıl bir şey olmak istediğini gösteren en ilginç örneklerden biri olabilir. Önce şunu soralım. DC gerçekten Clayface'e güveniyor mu? DC'nin kurtarıcısı demek belki fazla iddialı. Ama Clayface, DC için sıradan bir yan proje olmadığını söylemek mümkün. Çünkü film doğrudan yeni DC Universe'ün içinde. Ve ilginç olan şu, Clayface, James Gunn ve Peter Safran'ın başlangıçta yapmak istediği filmlerden biri bile değildi. Mike Flanagan, DC'ye bir Clayface filmi fikriyle geldi. Gunn'ın anlattığına göre, başlangıçta böyle bir film yapmayı düşünmüyorlardı. Ama Flanagan, senaryoyu teslim ettiğinde fikir değişti. Gunn senaryoyu, okuduğumuz en iyi senaryolardan biri olarak tanımladı. Peter Safran'ın yaklaşımı da çok açık. Clayface, DC'ye Gotham dünyasını getiriyor ve onlara bir korku filmi yapma fırsatı veriyor. Yani burada aslında çok önemli bir mesaj var. DC artık yalnızca Batman, Superman ya da Wonder Woman gibi dev karakterlere güvenmek istemiyor. Daha doğrusu, aynı evren içerisinde farklı türlerde filmlerin de çalışabileceğini göstermek istiyor. Ve Clayface bunun en radikal örneklerinden biri. Ama Clayface kim? İşte burada işler ilginçleşiyor. Çünkü Clayface sandığınızdan çok daha eski. Karakter ilk kez 1940 yılında Detective Comics numara 40'ta ortaya çıktı ve ilk Clayface'in adı Basil Karlo. Ama bugün bildiğimiz anlamıyla bir çamur canavarı değildi. Karlo bir korku filmi oyuncusuydu. Oynadığı filmin yeniden çekileceğini ve kendisinin kadrodan çıkarıldığını öğrenince kontrolden çıkıyor. Filmde canlandırdığı karakterin maskesini takıyor ve yeni filmin oyuncularını öldürmeye başlıyor. Yani Clayface'in ilk hikayesinin merkezinde bile aslında Hollywood var. Bir oyuncu, şöhretini kaybetme korkusu, yerine başka birinin geçmesi ve kendi kimliğini kaybetme korkusu. Bu yüzden Clayface'i yalnızca Batman'in çamurdan yapılmış kötü adamı olarak görmek, karakterin en ilginç tarafını kaçırmak oluyor. Üstelik Clayface tek bir karakter değil. İşin bir başka ilginç tarafı da bu. Clayface aslında bir isim. Yıllar boyunca farklı insanlar bu ismi taşıdı. DC'nin kendi kaynaklarına göre yıllar içinde 8 farklı karakter Clayface adını taşıdı. Bunların içinde Basil Karlo, Matt Hagen, Preston Payne, Lady Clayface ve Cassius Payne gibi farklı karakterler var. Ama sinema için seçilen kişi Matt Hagen. Ve Matt Hagen'ın hikayesi bizi Clayface'in en sevilen uyarlamalarından birine götürüyor. Batman, The Animated Series. 1990'larda yayınlanan Batman, The Animated Series, Clayface'i 2 bölümlük Feet of Clay hikayesinde yeniden yorumladı. Bu hikaye, bugün hala karakterin en önemli uyarlamalarından biri kabul ediliyor. Ve Mike Flanagan'ın Clayface'e bakışını anlamak için burası çok önemli. Çünkü Flanagan'ın kendisi de bu hikayeden ne kadar etkilendiğini açıkça söylüyor. Feet of Clay, to me, that's it. Yani kabaca, Feet of Clay, benim için Clayface işte bu. Flanagan'ın ilgisini çeken şey, Clayface'in dev bir canavar olması değil, trajik olması. Bir insanın yavaş yavaş kendisini kaybetmesi. Let's give him all he'll ever need. İşte yeni filmin asıl meselesi de bu. Yeni filmde Matt Hagen, Gotham'da yükselen bir aktör. Ama bir gangster tarafından yüzü ciddi biçimde yaralanınca hayatı alt üst oluyor. Çaresiz kalan Hagen, bilim insanı Caitlin Core'a başvuruyor ve deneysel bir tedavi kullanıyor. Tedavi önce işe yarıyor, sonra işler kontrolden çıkıyor ve Hagen'ın bedeni değişmeye başlıyor. Clayface ortaya çıkıyor. Filmin resmi tanımı da aslında hikayenin merkezini açıkça söylüyor. Bir Hollywood yıldızının intikam peşindeki bir canavara dönüşmesini, kimliğini ve insanlığını kaybetmesini anlatıyor. Yani burada asıl korku, bir canavar bana saldıracak mı? Değil. Asıl korku, ben hala ben miyim? James Watkins. Neden önemli? Çünkü DC bu filmi herhangi bir yönetmene vermedi.
Eden Lake, The Woman in Black ve daha yakın zamanda Speak No Evil. Yani korku sinemasını bilen bir yönetmenden bahsediyoruz. Watkins'in Clayface için söylediği bir cümle, bence filmin ne yapmak istediğini mükemmel anlatıyor. The bones of this is a monster story, a story of identity, of who we are and how we define ourselves. Yani, bunun özünde bir canavar hikayesi var. Kimlik, kim olduğumuz ve kendimizi nasıl tanımladığımızla ilgili bir hikaye. Bu yüzden Clayface'i sadece bir DC filmi olarak düşünmek yanlış olabilir. Bu aynı zamanda bir body horror filmi. Body horror neden önemli? Çünkü body horror'un korkusu yalnızca kan veya şiddet değil. Asıl korku, bedeninin sana ait olmaktan çıkması. The Fly, The Thing, Videodrome, Frankenstein. Bu filmlerde canavar dışarıdan gelen bir şey olmak zorunda değildir. Bazen canavarın kendisi senin bedenindir. Clayface de tam olarak bu korkunun üzerine kuruluyor. Trailer'da Matt Hagen'ın yüzünün değiştiğini, bedeninin bozulduğunu ve hatta kendi değişen derisini makasla kesmeye çalıştığını görüyoruz. Ve bu sahne o kadar rahatsız edici ki, bazı ekip üyelerinin bile çekim sırasında bakmakta zorlandığı aktarılıyor. Yani DC burada, Batman, kötüsünü filme çekelim demiyor. Aslında bir DC karakteriyle gerçek bir korku filmi yapabilir miyiz diye soruyor. Ve işin içinde Mike Flanagan var. Bence filmin en önemli ayrıntılarından biri bu. Çünkü Clayface projesinin çıkış noktası Mike Flanagan'ın fikri. The Haunting of Hill House, Dr. Sleep, The Fall of the House of Usher. Ve Flanagan uzun süredir Clayface ile ilgileniyordu. Flanagan filmi kendisinin yönetmek istiyordu. Ama yoğun programı nedeniyle yönetmen koltuğuna geçemedi. Bunun üzerine James Watkins filmi yönetti. Senaryoda ise Flanagan'la birlikte Hossein Amini var. Resmi film sitesi de bunu doğruluyor. Burada çok güzel bir sinema hikayesi ortaya çıkıyor. Bir korku yönetmeni Clayface için bir hikaye yazıyor. DC bunu o kadar beğeniyor ki, daha önce planlarında olmayan filmi evrene dahil ediyor. Sonra başka bir korku yönetmeni geliyor ve hikayeyi filme dönüştürüyor. Bu bile filmin neden merak uyandırdığını anlatıyor. Peki başrolde kim var? Tom Rhys Harris ve bu da DC'nin ilginç tercihlerinden biri. Çünkü Harris henüz Hollywood'un dev yıldızlarından biri değil. Clayface, kariyerinin açık ara en büyük rollerinden biri. Üstelik seçmeleri de oldukça zorlu geçmiş. Yaklaşık 2 ay süren bir audition sürecinden sonra rolü almış ve rolü kazandığını Londra'da bisiklet sürerken öğrenmiş. James Watkins ise Harris'i seçmeden önce onunla yaklaşık 4-5 kez audition yapmış. Watkins'in ifadesiyle, "I just thought he just felt right." Yani doğru kişi olduğunu düşündüm. Bence burada da ilginç bir tercih var. DC, Clayface'i oynaması için dünyanın en büyük yıldızlarından birini değil, karakterin dönüşümünü taşıyabilecek bir oyuncuyu seçiyor. Ve bunun ayrı bir nedeni daha var. Matt Hagen zaten bir aktör. Yani Tom Rhys Harris aslında bir aktörü oynuyor. Ve o aktör de filmin içinde başka birine dönüşüyor. Bir oyuncunun kendi kimliğini kaybetmesini oynayan bir oyuncu. Bu, karakter açısından oldukça güzel bir katman. Ve şimdi DC'nin en büyük riskine geliyoruz. Clayface'i Batman olmadan anlatmak. Çünkü Clayface yıllardır Batman'le özdeşleşmiş bir karakter. Ama bu filmde Batman yok. Ve bence bu bir eksiklik olmak zorunda değil. Tam tersine, Batman'i çıkarırsanız, Clayface'in kendi hikayesini anlatmak zorunda kalırsınız. Artık, Batman'le nasıl savaşacak sorusunun cevabını aramıyoruz. Şunu soruyoruz, bir insan nasıl Clayface'e dönüşür? Bu da karakteri kötü adam olmaktan çıkarıp trajedinin merkezine yerleştiriyor. Peki DC neden buna ihtiyaç duyuyor? Bence videonun en önemli sorusu bu. Çünkü yeni DC Universe'ün geleceği yalnızca Superman'e bağlı olmak zorunda değil. Superman başka bir tür, Supergirl başka, Lanterns başka ve Clayface korku. Yani DC aynı evrende farklı türlerin yaşayabileceğini kanıtlamak istiyor olabilir. Marvel yıllarca süper kahraman filmlerinin tonunu çeşitlendirdi. DC'nin de şimdi yapmaya çalıştığı şey belki şu. Her film aynı görünmek zorunda değil. Bir film klasik süper kahraman macerası olabilir. Bir diğeri kozmik bilim kurgu, bir diğeri polisiye ve bir diğeri body horror. Bu sebeple Clayface'in başarısı yalnızca Clayface'in başarısı olmayabilir. Eğer film çalışırsa DC'ye şunu söyleyebilir. Bu evrende farklı türlerde hikayeler anlatabiliriz. Ve bence Clayface'in en ilginç tarafı tam da burada.
Çünkü Clayface'in kendisi aslında kimlik değiştiren bir karakter. Başka insanların yüzlerine bürünebiliyor, başka karakterlere dönüşebiliyor. Kendisi kim? Basil Karlo mu? Matt Hagen mi? Canavar mı? İnsan mı? Oyuncu mu? Ve şimdi DC de kendi sinema kimliğini yeniden tanımlamaya çalışıyor. Eski DC döneminin ardından yeni bir evren kuruyor. Yeni karakterler deniyor, yeni türler deniyor, yeni yönetmenler getiriyor ve Batman'in bir kötüsünü alıp "Bunu korku filmi yapalım." diyor. Belki de Clayface'in en büyük ironisi bu. Kimlik değiştiren bir karakter, kimliğini yeniden arayan bir sinema evreninin içine giriyor. Peki, Clayface gerçekten DC'nin aradığı film olabilir mi? Bunu bugün söylemek mümkün değil. Ama neden önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü DC'nin artık sadece bir sonraki büyük kahramanı bulması gerekmiyor. Aynı evrende birbirinden tamamen farklı filmlerin de çalışabileceğini kanıtlaması gerekiyor. Ve bunu başarırsa, belki de Clayface, DC'nin en büyük filmi olmayacak. Ama DC'nin ne olmak istediğini en iyi anlatan filmlerden biri olacak. Clayface, 23 Ekim'de sinemalarda. Peki sizce DC doğru karaktere mi güveniyor? Clayface gerçekten yeni DC Universe'ün sürpriz başarısı olabilir mi?